mwaka chemisi Onkorogo bachanche Chitabi nchire na kandi Chitabi nchire na ngiri na ndi bunango tara iga kogenda nkumire kuri ne tabi eyo tumia rasima nkongese unsali kone tato mwana one kwanya korase nche mbwate boturumi bonde bwezi andosi no mukonya unkwana iga egosagosole kwanya konra tata okay no problem Chitabi nchire na ngire nche bunande iga bunango tara gochigigalia nkumire ga bupara ngano ikaranse para bono maambi kirese to gotioroka ngabuka etwani ya Getembe maya gosoka isiko abungonyore ni goikaranse para gigabu tulikwana no mugondo ebiboko mama ke bunte iboko straight iboko ngokwengera mapema okay arafu nande talia sobwe nche tare iga nchomo nyene ntate gochaka kuruba sei to giga igonsi piko genda mai gocha nkonyore igo ikaranse gabu mongino ikaranse kabisa serious abana na bagenda te kwebanga kogende skuru umongino nayo bwente kubanga abana sikupemberesi mama ke ebiboko nche tingo kwebereri mama ke muntu ntale kabisa mai konyora nga ngomonto kabisa serious iga ikaranse gigabu mshapima kwa razangu ikaranse gigabu yani tageti sabu ende yonsi ya mambi aikaranse tu aikara abutete agenderete kwa kagosino bache ngana bache agenderete kwa kabisa chinkana ngana koire etwani tayo okay muy karanse straight mama ke muntoma ebiboko ngopageti pika gabu pageti pika yao gigabu tutaiti ko bogoli bantu nabo ikaranse aye ebiboko mama ke muntoma nga kabisa pino obwatetuka igore gabu nyomba tutati kwenda kugure tuka igerorete kene nyumba osiegete tukara ifande direct we ebiboko aje nchene ebiboko ndakoera immediately on the spot ngomogondo raire gabu mogondo raire tulikolema tutati kolema ay Onkorogo round nabe bono round pakamba talire ebiboko immediately on the spot ya neva kwa razangu tatemba tebiga inche bunango chigueta aye buno konra ko bwate mistake tama ngomongi no bwate ibiri yo gana to kubiri abana babande we ebiboko aye rasimurulese tingo kwebereri nga koigure tuka osugete ko chigali customer genete kurangiri ko karanse ga ali muno ko ligete customer aye tata ebiboko mama ke muntu rasimarongo kuni ebiboko mama ke muntu ebiboko rasimaromba ngese arafu omaye konyora kabisa pi omonyaruka na olega upara obegete chianga chitalingia obegete chianga chitalingia obegete ronge kuna aserete obegete sigati ensinini ebiboko mama ke muntu ebiboko aye kanyora litukuliare rongo chakanda ebiboko mama ke muntu arafu ntaite nkoboliga aye kabisa no mugaga kabisa kwenda kwa rusibe sebengi buyaika kabisa utakeire ko ira nyomba chichiko konya abana bawo kwama yakonyoranga ne pawe ikaranste ogenda te kuchitumia mapema etibono tikandara ndale tinye ebigeli le tomosinga kwaniko aje ebiboko ebesi bwente kona nyumba ebwente kona paka nyumba omongina nerbi ko kubaganga ki ya yale no mugaka kuwa kolega siga karabwa taiga nkomere ebiboko nabangina baroro nabarabo buna chiaso baroba achire bono gochiga ali nkwego kibachire kwego gochiga ne chibesecho aitikango tei baba ebiboko aje ebiboko ndako ngesemba ya mbofu mama ke munteke monke ngakorutacho kwikira chitabune jiga nakanire we onya muri ko yungana kanire siwapembereze mama ke muntu litukone liara ngo batalira siwapembereze never